Еиҳа иқыҭамҩоу ала, араатәи абнара ҳалсны, ҳара ҳамҩа хоуп Алынџьа ақыҭахь. Ара аԥсуаа рынхарҭақәа ҳбарц ҳҭахуп. Аха абна ҳалсуанаҵы, ҳԥызацәа иҳарҳәеит, Ҭырқәтәыла абна иалху аҩны маҭәа аҟаҵаразы имаҷымкәа афабрикақәа шыҟоу. Ари абна ишабалак ахҵәара азин шыҟам. Иԥырҟо абна ацымхәра иаразнак еиҭарҳауеит. Уи иазку организациақәа иааиԥмырҟьаӡакәа аус руеит. Иарбан ҵлақәоу абра изызҳауа? Ара изызҳауа амобилиа иакны иаау, ашә рҳәоит, ашә, ашәыҵла. Абри аиҟаргаларазы иаау аԥса. Аҳа, аԥсаҵла. Аԥсаҵла. Ахьа ауп, ирацәоуп, аха иуфо хьоуп, ихаҳаны иаауп. Аҳа. Аџь ауп ара. Аџьгьы аха ус акерасҭа злухуа, амобилиа злухуа аџь ааӡам ара. Ҳахьыҟоу қыҭа иахьӡуи абыржәы? Алынџьа. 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 Ашьхаруаа раҳа иаҳрацәоу. Ашьхаруаа рқыҭа ҳәа ҳҳәар ҳҟалома? Иҟалаӡома? Алынџьа. Ҩахьхьи аҳәбацәа рыхәҭақәа, аҳәбацәа ҩахьхьи. Ара ашьхаруаа роуп. Ара ашьхаруаа роуп. Абра Маршьанаа роуп, ҳара ашьҭахь иаауа. Абри? Абри Маршьанаа роуп. Абраҟа ҩадахьы Ашьхаруаа роуп. Ҳара уажә ҳаҟоуп аԥсуа қыҭа Алынџьа. Ари ҳахьыҟоу Џьаԥраа рыҩнаҭаҟноуп. Ҩыџьа аишьцәа Џьаԥраа шҭак еицҭанхоит. Ҩнаҭак аԥшәмацәа ақалақь аҿы иҟоуп, уа аус руеит. Арахь иаауеит аԥсшьара мшқәа раан, егьи аҩнаҭа аԥшәмацәа рыҿцәажәарақәа раан ирҳәон. Заҟа шықәса шәхыҵуеи шәара? Сара 40-гьы сеиҳауп, 80 рахь сцоит ҳәа ирҳауеит. 80 сзааигәахоит. Аԥсны аӡбахә шәаҳахьоума шәара? Ус ицо-иаауа иҳарҳәоит акәымзар. Аԥсшәа абантәышәҵеи? Аԥсышәа ҳара ҳаԥсыуоуп заҭы. Адаԥазар, аԥсышәоуп иаҳҳәо. Шәара Адаԥазар шәалҵма? Аиеи, Адаԥазар. Ешба шәыжәлоуп. Ешҳаԥҳа. Ешԥҳа. Аиеи. Ишәыхьӡуи? Ешәеҭ. Ешәеҭ. Шәашьцәа ыҟоума, шәаҳәшьцәа ыҟоума? Сашьцәа ыҟоуп, саҳәшьцәа ыҟоуп. Аԥсшәа рдыруама? Аԥсышәа рҳәоит зегьы. Џьаԥраа ирыҵанакуа рыдгьылқәа ҳдырбоит. Владимир Џьамал-иԥа Аҩӡба абар уажәшьҭа 20 шықәса ҵуеит Аԥсны дахаҭарнакны Ҭырқәтәыла аус иуеижьҭеи. Уи ҳара ҳаиҭааит Сҭампыл ақалақь аҿы иусурҭа хыбраҿ. Ицәажәара ахәҭақәак уажәы ишәыдаҳгалоит. Иахьа Аԥсны иахагылоу Александр Золотинскевич Анқәаб ианакәызаалак дахьықәгылозаалакгьы, дахьцәажәозаалакгьы, Владислав Арӡынбеи Сергеи Багаԥшь изқәыз амҩа ныҵшьа ҳамаӡам, убри амҩа ҳақәзароуп, убри убарҭ иаҳдырбаз алашарахь ҳхы рханы ҳныҟәалароуп иҳәон. Ус анакәха, уи игәы иҭоу Анцәа дахьигӡаат, ҳажәлар убри еилкааны идгыланы аус еицыруа Анцәа иҟаиҵаат, Аԥсны аԥсуара рныҟәгара игәы иҭоуп. Аԥсны ашьапы иқәиргылар иҭахуп, Аԥсны иҟаҵатәу рацәоуп, иутәу рацәоуп, зегьы даҿуп. Сара абыржәы убра саныҟаз, Ҭырқәтәылантәи инеиз аделегациа зегьы иманы Тҟәарчал дцеит. Нас Очамчыра ҳааит. Данцәажәоз убыс иҳәеит, сара сшәыцуп, шәҩыза соуп, шәықәла соуп. Гагра шәызгаргьы ҟалоит, Пицунда шәызгаргьы ҟалоит, Гәдоуҭа шәызгаргьы ҟалоит, аха уа даҽа ҭагылазаашьак ыҟоуп, ҽаӷьацарак ыҟоуп, Аԥсны аизҳазыӷьара иаҿуп, ажәлар рус рдыруеит, ак ҳаргылоит, ак ҳарҿыцуеит, аха иҟаҵатәу аусқәа шҳамоу шәсырбап ҳәа, убри азоуп абра Тҟәарчал шәзаазгаз, иҳәеит. Нас даалахәмаршәагьышәа, саргьы ихы насықәикын, абри уара абра ус ануаз, Ҟәаршьала ус ануази, иахьеи еиҩдраашьас ирымоу излеиԥшым егьими ҳәа, нас уи дызҵаауаз са издыруа, Тҟәарчал егьнымхеит. Егьнымхеит, Тҟәарчал са схаан 25 000-ҩык ауааԥсыра нхон, иахьа 7-8 нызқьҩык рыда нхаӡом. Аҩнқәа ҭацәны игылоуп, ашә рҿам, амардуан рҿам, ахышә рҿам. Ари, нас, уа иҿыцны иара ихаҭала иҟаиҵаз ахәыҷбаҳча ҳаирбеит, даҽакы ҳаҿуп иҳәеит, аџьармыкьа ҳаирбеит, агараж ҳаирбеит, акультура хан ҳаирбеит. Абарҭ зегьы ацхыраара сҭахуп, абри зегь зысҳәо сара ара санааи, ишыжәдыруа акомитет аиҳабы дҿыцны, уаҳа сҭахым, аԥсуа ҷкәынак дахагылоуп, Ардашьан Бганба, иасҳәеит, Феридунгьы иасҳәеит. Нас, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа амал змоу ыҟоуп, аԥара змоу ыҟоуп. Хәыҷык Аԥсны ҳацхраап, шәыԥсадгьыл акәзар ари, ҳаԥсадгьыл ауп ҳәа ишәыԥхьаӡозар, шәааи, ҳамч еибыҭаны Аԥсны ҳацхраап, ашьапы иқәҳаргылап. Аибашьра аныҟаз, шьҭахьҟа шәхьамҵит, ишәылшоз ала, шәыҷкәынцәа рыла иҭахазгьы ыҟоуп, иаазгьы ыҟоуп, ихәугьы ыҟоуп, аха шәацхрааит. Аибашьра анымҵәаӡац, иахьагьы ақырҭқәа ҳабашьуеит, ирылшо зегь ҟарҵоит, ирылшо зегь ҟарҵоит зысҳәо абыржәы, апрель 25 рзоума, 23 рзоума, Аԥснынтәи абри Циала Чкадуа напхгара ззылуа акәашаратә гәыԥ аараны иҟан. Ҳа ҳаҷкәынцәагьы рыҽзыҟарҵон. Ашьҭахь ишааиуаз, ус, ҩырак ҭыҵит, газеҭума, радиома акы ианырҵеит, Аԥснытәи Қырҭтәыла аделегациа. Аԥснытәи Қырҭтәыла аделегациа. Сара Аԥсны аминистрцәа, адәныҟатәи аминистрцәа рахь ателефон сасит, абас, абас, абас ауп иҟоу, Ҭырқәтәыла абираҟ иаҵагыланы ҳаҷкәынцәа аашәмышьҭуазар акәхап. Урҭгьы мап рымҵит, инаҳашьҭӡом рҳәеит, ҳара Қырҭтәыла абираҟ ҳаҵагыланы ҳазнеиӡом, избанзар ҳа ҳбираҟ ҳа иҳамоуп, ҳара ҳхазҳәынҭқарроуп. Иашаҵәҟьаны ҳара ҳхазҳәынҭқарроуп. Абри заҟа иласны аҭырқәцәа ихарҵо аҟара, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа ихарҵо аҟара, егьырҭ ажәларгьы ихарҵо аҟара, ҳара Владислав Арӡынба дызқәызгьы, Багаԥшь Сергеи дызқәызгьы, иахьа Золотинскович Амқәаб дызқәугьы иҳалабҿабоит, аԥсҭазаараҟны инаагоит, абри аҟәырҷахак саргьы абра исзыҟаҵозар ҳәа, абра сламгәыцәшәала абра стәоуп. Занааҭла иархитектору Синан Апапаа ҳицны, Папаа рынхарҭа ҭыԥқәа ҳирбарц Сааныџь ақыҭахь амҩа ҳақәуп. Рыцҳарас иҟалаз, иааидкылан Ҵабалаа ҳәа изышьҭоу Сааныџь ақыҭа иаланхоз аԥсуаа араҟа рынхарҭақәа аиҳараӡак қьаԥҭақәоуп. Дара ақалақьқәа рахь нхара ииасит. Ҵәаҵәа аҟан, Кабаҭа аҟан, Брыскьыла аҟоуп, иаҟан, рыҩнқәа аҟоуп, дара аҟаӡам, аха Аҟәыжбацәа аҟан, Ҟәазбацәа аҟан, Папаа аҟан, Ана аҟоуп, Лазбацәа аҟан. Самсун ана ашыӡ ианакы ишәан, арагьы ҳаԥсуеит рҳәан, аԥсра ианалага, Булгаристан ицеит, Аӷбала. Уасҭин, 10 сықәса рышьҭахь ара иааит. Ара иахьааизгьы, ара арҭгьы ҳадын аҟынтә иҟәҵәаны иаазқәа роуп, қыҭак ааицеиуан уа. Ара урҭ ара иҟоуп анырҳәа, абра иаан, абра дгьылыс иркит. Абарҭ адгьылқәа. Абарҭ адгьылқәа, абра зегьы. Арагьы ҳаиаҳҵоит. Амра аҭашәара аҽазнакуеит. Ҳара ҳаҟоуп Сааныџь ақыҭаҿ Синан Апапаа Папба дахьиз дахьааӡаз ашҭаҿ. Ара уажәы аӡәгьы дынхаӡом. Синан ихаҭагьы Беленџьык ақалақь ахь диасхьеит. Арахь данааиуа маҷуп, аха игәы зыбылуеит иабацәа рнышәынҭрақәа ахьыҟоу, иара ихәыҷра шықәсқәа ахьихигаз арҭ аҭыԥқәа. Уажә ҳаҟоуп Беленџьык ақалақь Синан Апапаа иҩнаҭаҟны. Синан иԥшәма Хразиоуп, Семра лыхьӡуп. Арҭ рҭаацәара Аԥсны иаахьеит. Иааиԥмырҟьаӡакәа рыӡбахә гәыблыла иргәаладыршәон Адгәыр Ҳаразиеи Анзор Мықәбеи, иара убас Аԥсны инхо аԥсуаа аӡәырҩы. Дызланхо рҿы ҳаҭыр зқәу, аҵара змоу архитектор Синан Апапаа Папба ицәажәара ахәҭак абас иҟан. Ҵабал иқәҵыз, Ҵабал дықәҵаны Ҭырқәтәыла иааз Шәылма ихылҵыз аӡә соуп. Сара сабдуӡа иқәҵыз сабду Шәылман ихьӡын. Уи иԥа Шьаиб ихьӡын. Шәыжәла? Сара сыжәлар Папоуп сара. Ҳара ара Ҵабала, ара Папа ҳҳәо, Аԥсны Пабаа рҳәо. Сара уа иқәҵыз Шәылман ихшаз Шьаиб, Шьаиб ихшаз Далаџь. Сара Далаџь сиԥоуп. Далаџь иԥацәа зегьы иреиҵбу соуп. Ԥшьҩык сеишьцәа аҟан сара, хҩык сашьцәа аҟан, сахьцәагьы ԥшьҩык аҟан. Зегьы иреиҵбу соуп сара, усынтә иқәҵыз иааз, Ҵабалынтә иқәҵыз иааз, зегьы иреиҵбу са соуп ара ажәлар. Сабду ихшаз рыҩнуҵҟа. Ҳара Уасҭин ҳанықәҵа, сара сабду Шәылман дмоллан, дмысылманны дмоллан. Абри Самарқанд ззырҳәо, Дына ззырҳәо, дадырԥхьеит иашьцәа. Зегьы дреиҵбын. Османлы ча, арабча, акәыран бызшәала аҩыра аԥхьара издыруа аӡә иакәын. Иԥагьы ус дахьигӡеит. Сара саб ус дмоллаӡамызт. Цәгьа дмысылманын, амысылманрагьы цәгьа дадын. Саргьы убри ихҭылҵыз аӡә соуп. Аҭырқәа идгьыл ахь усҟан Османла рҳәон, ари Ҭырқәтәылаҟа иаҟоуқәа рзы Османла рҳәон. Урҭ убра иаҟарҵаз аилысра, убра иаҟарҵаз адынара, Ҵабал иаҟоу зегьы мусылманс иҟаҵаны Ҭырқәтәыла иаарганоуп, ҳара ҳабдуцәа иаҳарҳәаз. Сара излаздыруала, иаҳарҳәаз ала издыруа, ҩырала иаҳдыруа акы аҟаӡам. Ҳара аԥсуарала аҩыра ҳамаӡам. Ирҳәола, сара сабдуӡа Шәылман 100-кы деиҳаны дыԥсит. Са сабдугьы 100-кы деиҳаны дыԥсит. Сабгьы урҭ рыбжа ихыҵуаны дыԥсит. Сашьцәа зегьы ус иԥсит. Ара ҳанаа ашьҭахь ҳақәрагьы маҷхеит, ҳалеишәагьы маҷхеит. Аԥсны иаҟоу ҳашьцәа, ҳара ҳадгьыл зҷаԥшьаз ашьцәа. Ҳара абри ануҳәала, игәаауеит ара иаҟоу аԥсуаа. Игәааргьы имгәааргьы абри сҳәар сҭахуп. Аԥсуара иқәызхыз Уасҭин амсылманлықәа, арахь иаазгаз амсылманлықәа. Амсылманлықә убра ирмылаландаз ҳара Ҵабал ҳаҟан. Уа ашьапы ихгылоу аԥсуарак ауп. Зегьы иаҳтәу, иаҳзеилоу ҳадгьыл иатәу. Дгьыл змам жәла алаӡом. Адгьыл змам жәла ҟалома? Ҳара ҳадгьыл. Убри ҳадгьыл иҳалшома? Абра ҳаҷкәынцәа ауп, ҳадынацәа ауп, убрахь еидханы иаҳзыго, ҳаиццо, саргьы снеир сҭахуп, саргьы убра сынхар сҭахуп, сыԥсрагьы убра иалар сҭахуп. Ешьеи еҳәшьеи Семреи Сердари Ҳарзиаа урҭ рани сызҵаарақәа рҭак ҟарҵон. Ҳаразиаа ара инхо, Ҭырқәтәыла инхо шәрацәаҩума? Ҳрацәаӡам. Ҳамаҷ. Ари, ара, ҳара ҳақыҭаҿы, ҳара ҳауп. Ҳажәгаӡам ҳа. Ҭаацәарак шәоуп шәыҟоу. Аҳа. Агьырахь Ҭырқәтәыла ирацәаҩума Ҳаразиаа, иҵегь ыҟоума? Иаҟаӡам. Ефҭениа ҩ-ҳаанак ауп рҳәеит. Ҩ-ҭаацәарак ыҟоуп. Ҩ-ҭаацәарак ауп, урҭ ирыхшьақәаз ауп. Сара Аԥсны сымцаӡеит. Макьана умцаӡацы. Угәыбылра дума, унеир уҭахума? Иҭахуп. Исҭахуп. Зегьы ҳанеир ҳҭахуп. Аҳа. Абызшәа, шәбызшәа еиқәшәырхеит, шәара шәқәыԥшқәоуп, аха изҳәодаз аҩны шәыбызшәа? Ҳанду, ҳабдуқәа аан, ҳара ҳанхәыҷыз, урҭ чажьон, урҭ ауп ҳәа сан, сабгьы ичажьон, ҳара урҭ рҿынтә иаҳҵеит. Шәандуцәеи рыжәлақәаз, шәаб иан, шәан лан? Саб иан Вазԥҳауп, Ваза. Возба. Вазба. Аҳа, Вазба, Вазба. Ирацәоуп рҳәеит урҭ ауазба. Аҳа, макьана ишәымбаӡац, усума? Ҳамбаӡац. Аҳа. Уаҳа шәышьҭрахь иаҵанакуа жәлас ишәыуада? Возбақәа шәҳәеит. Вазба раауп, сара саб ианду Даӡыныԥҳауп. Аӡыныԥҳауп. Сара сан ланду Ҷаҷаԥҳауп. Аҳа. Лан Даҵыҵыԥҳауп. Аԥсны ақыҭ адунеи аҿы изегьы ирдыруа иаҟалар ҳҭахуп. Rusya, Sovyetler Birliği ҳҳәома? Ара Rusya, Sovyetler Birliği аҳәоит ара. Урҭ иаҳдыруеит, ахьырҳәаз ала инымхааит. Аҭырқәагьы иаҳдыруеит. Егьырҭ адунеи аҿы иҟоу аӡынрақәагьы, адевлеҭқәагьы иаҳдыруеит рҳәо. Иазхаҳҵоит ҳәа рҳәо. Ахы иахышьҭны убас иаҳҭахуп. Сашьа илҳәеит, ҳаргьы иаҳҭаху иоуп. Абри иаҳҳәақәоз анцәа иҵаӡом, анцәа ҳаида ус умаӡами? Анцәа иалаӡом ари аус. Иаҳцозар, ҳара иаҳцоит. Ари аҟәыдума? Да. Ари? İşte o karnıyarık, patlıcan. Nasıl? Апатырџьан. Апатырџьан. Аҳа. Ари? Bu kereviz. Уи иалхуи ари? Аԥсуа ишьҭа. Çapak ot, аха kereviz nasıl tarif edeceğiz? Kerevizin ama Mezarlık otu. Ари закәи? Заҟа хк ҟабҵаз? Пилав. Аплов, аплов, аплов. Ҳара ҳнеира аӡбахә заҳаз абыгбақәа Синан иахь иааз ҟалеит. Урҭ руаӡәк Гиулсерен абыгԥҳа лцәажәара акырӡа ҳгәаҵаҿы инхеит. Сара сыбгыԥҳа Гиулсерен сыхьӡуп, Бозиқь ҳатәоуп. Ҳара ҳабдуцәа Аԥснынтә ианаауаз агәҭахарақәа ирацәаны иақәшәаны иааит. Сара саб иабду усти данықәҵуаз, аҭырқәа иахьиаауаз аԥсуаа рышьҭахь, хышықәса рышьҭахь аҭырқәа имемлекеҭ ахь дықәнагалеит. Арҭқәа рахь аусқәа хәыҷқәа сымоуп. Сыԥсы, сыбзоума, сынхома, урҭқәа сзымдыруа азыҳәаны, сусқәа зегьы гәаны сцоит, иҳәан, хышықәса рышьҭахь аҭырқәа иҭыԥ данықәла, иара ишьҭахь ала дахьынтәаауаз аԥсуа рқыҭаҟынтә иаауаз аԥсуа зегьы зехьынџьара итәахьан. Иабхәагьы Орақьои зыхьӡу ақьоу аҟны дтәеит. Иара урҭ раанда дааиаанӡа сара сқыҭаҟынтә ицаз аԥсуаа, сзаҟацәа, сашьцәа, абгбацәа иабатәеи, иабанхеи ҳәаны радресқәа дышрышьҭаз, иара Адана даанхеит. Быжьышықәса Адана даан, саб иабду иоуп Адана иаанхаз. Иԥҳәыс дашәыԥҳан, Ашәба Асланыхәа ҳәа аӡәы диԥҳан. Арахь иқәнагалеит, абгбақәагьы арахь, Бурса Инегьөл ахь ицеит анырҳәа, дышҵаауаз, урҭ радрес инапаҟа ианиасы, иаргьы Ҟәарақьои дааит, хышықәса рышьҭахь дааит. Аха иара иаара уадаҩхеит, аказакцәа раҟны дынхар амуа дакит. Аказакцәагьы усҟан иуаҩ цәгьаны, аибашьрақәа уаагьы иаҟаны, арҭ анаауаз агәҭахарақәа, аибашьрақәа рацәаны иахьаҟаз азыҳәаны, лассы дызрылмыӡӡеит. Арахь данааи, ақьҭықь аҟны ахьыӡ ҷыдақәа анрырҭоз, асоиадқәа анрырҭозгьы, уара уажәраанӡа уабаҟаз, уара уқыҭа аан арҭқәа рахь итеит, уара хьӡыс иуаҳҭозеи анырҳәа, сара абас-абас казакқәа раҟны хышықәса саанхеит, сзымааӡеит аниҳәа, Казакоглу ахьӡ ҷыда, ихьӡ Мураҭ Казакоглу ҳәаны усҟан ирҭеит. Бара ишԥабдыруеи бабацәа иахьынҭыҵыз ҳәа ибдыруеи? Арахь исдыруа, Сохум акаид аҟангьы ус ахьануп. Сара саб иашьцәагьы ирацәаны Аԥсныҟа ицаны иаахьеит. Саб иашьеиҵбы Орҳан ҳәа даҟан, уи иеиҵбы Баҳҭиар ҳәа даҟан, ҩанҭа-ханҭа ицаны иааит, ҳаргьы иҳаргеит ҩанҭа. Уахь данцоз, раԥхьа данцоз, уа аибашьра ҟалаанӡа аԥхьа дцеит саб иашьцәа руаӡәы. Усҟан аибашьра ахьыҟамыз азыҳәаны абзиарақәа, цәгьа ибзианы шәрыҵагылеит, шәрхагылеит. Уа иаҟаз аԥсуаақәа зегьы асахьақәа, афильмқәа, акассетқәа ҭыхны иааигеит. Сара саб иашьа Самыџьа Устила данаауаз, урҭ ежәыгьы ҳахәаԥшуеит. Арахь иқәҵны ианаауаз, Сохумнтә иқәҵны иааит. Аԥсны ҳара ҳанхәыҷқәаз цәгьа ҳазгәаҟуан, иаҳбандаз, ҳара ҳабдуцәа, саб иабду Усти дышԥааи, ишԥаҟоу, изеиԥшузеи? Аԥсны анырҳәалак изеиԥшузеи ҳҳәон. Сара саб иашьа аҭырқәа рахьгьы, Аурыпа иахьгьы ирацәаны дцаны даахьан. Санду азны-зынла ирацәаны уи реиҳа дыгәхьаалгон. Уанаџьалбеит, Фаҭ, абри Орҳан дабацеи? Егьи анылҳәалакны, Гагра амҩа икырцы дцеит, иҳәон. Џьара дцаны данаалакгьы ус сандуи иареи еидтәаланы бзианы еицәажәалон. Ҳәеит, Гагра мерақс иҳаман. Ишԥаҟоу абри Гагра закәтәузеи, ирацәаны саб ас зиҳәозеи? Егьи ҳәаны гәырҩас иҳаман, иаҳбар ҳҭахын. Цәгьагьы бзиа иаҳбон иахьалацәажәақәо егьиқәо. Нас ари ацара аара анаҟала Аԥсны ааигәахеит, цәгьа ибзиахеит ус ианаҟалагьы. Урҭгьы цеит, ҳаргьы ҳаргеит, саб иашьцәа саргьы сыргеит. Ибзиан иаҳбеит, уажәгьы ҳгәы азыбылуеит, ицо зегьы ҳара ҳгәы рыццоит урҭ. Уа саб иашьа Орҳан Самыџьа данца, уа шәара ишәеиуантәны асааҭқәа рырҭеит, аамҭа зларбо, ари ҳара ҳгәы ҭоуп анырҳәа. Саргьы уи сҿахын, уи саб иашьагьы дыԥсит уажәы, уи ҳәеип слаԥхьа. Аԥсны изегьы раԥхьа ҳаԥхьа игылоуп, изегьы Аԥсны ауцом, аӡә џьара ҽоук ирацәаны деигәырӷьаны џьара дцоушәа анаҳбалак, уи ара ушԥагәырӷьо, Аԥсны ауцома? Ҳҳәо ҳҟалеит, иахьаҳбаз азыҳәаны. Ҳара ҳанцагьы уаагьы иуадаҩын, ҿыц аибашьра иалҵын иаҟан, иаҳбақәаз, ҳгәы иалсқәазгьы рацәан, аха уи азыҳәангьы ҳара ҳаигәырӷьеит. Иаанхаз зегьы иаԥсуан, Аԥсны иатәын, иаԥснын зегьы. Ҳара ҳзыҳәангьы иаԥсныхеит, ҳахьцазгьы ҳхы ҳаигәырӷьеит, ҳанцозгьы ҳашԥаҟало аџьаба, иаҳбозеи, ҳазҿагылоз ишаҳҳәоз, ҳахьнеиз ҳаигәырӷьеит. Ҳанаауазгьы ҳаԥсгьы уа инхеит, ҳахгьы уа инхеит. Апрофессор Сима Агрба иҟалҵаз ааԥхьарала ҳара ҳаҭааит Адаԥазар азааигәара иҟоу Сакариатәи аҳәынҭқарратә университет. Араҟа ҳара ҳаиқәшәара Сима иадлыԥхьалеит Аԥснынтәи ара аҵара зҵо аԥсуа студентцәа, иара убас арахь иаалыԥхьеит Сима лани лаби. Абра шәахьаауа здырны, ари Ибраҳим абигьы урҭ дрыцны рмал иааимышьҭра азыҳәан рмашьынагьы ус еилыскааит, сара иааигеит. Иаргьы, нас, иқәрагьы ахьнеиз аганахьала, дабыргуп, дҳаиҳабуп, изегьы пату зқәу ажәлар рҿынгьы ирыԥхьаӡо дуаҩуп. Уи аԥхьагьы аус аниуазгьы, абри академикаларак, аполис, милиц ззаҳәо аиҳабыра даман, усти аԥсшьарахь диасит. Иахьа уажәыгьы уи аганахьала амч имоуп, аԥсуаа џьара ахьеилахо изнеиуеит, русқәа рҿы дрыцхраауеит, абасгьы ахәыҷқәа хәыҷқәагьы ахьырыгӡеит. Абригьы сара сахьидтәалоу еиҵбыкны еиҭасҳәар сҭаххеит. Бесиков Раџьа сыхьӡуп, Пицундатәиуп. Ара иниас саԥхьоит, немецкий аҵара саҿуп, анемец бызшәа. Апрофессор Сима Агрба излаҳалҳәаз ала, Сакариатәи аҳәынҭқарратә университети Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети ирыбжьарҵарц иаҿуп аиқәшаҳаҭра Сакариатәи ауниверситет аҟны Кавказтәи аҟәша аартразы. Уи зыҟалар, Аԥснынтәи 40-ҩык астудентцәа аднакыларц алшоит ари ауниверситет. Насгьы аԥсуа ҵарауаа рҵаҩцәа ара аус руртә аҭагылазаашьа ҟалоит. Кавказ иқәынхо ажәларқәа рганахьала абрагьы ак хыртып ҳәа ргәы иҭоуп, убригьы, убрахь иқәынхо ажәларқәа рҵасқәа, рдынақәа еидрааны, хагаланы иаԥшьаҳгаразы ҳаны, убас абра ихаҳтып ҳәа иаҿуп, уи амҩа хтит, ԥыхьа илҳәеит азы ҳаны исроуеит, уи амҩа хтит, уи ихтыз амҩаҿы уигьы ара ҳахьыҟоу аҳәынҭқаргьы идына еидмаԥырхагақәоу иара аныҟәцашьала азакәанқәа егьиқәа идаҳкылауа ҳаҿуп, ари ауниверситет ахада, ректор адына еиҭеит, иҟалуа амҩа аиҭеит. Амҩа еиҭеит, аха ишаҟалашақәагьықәа, ахшыҩқәа еилаҵаны, иазҟазақәоу еилаҵаны, ишымҩаԥыргауа азакәанқәагьы ҭрыжьуаны иҟоуп, убригьы иаҿуп. Убри анаҟалалак ашьҭахь, абри арахьынтәык, уахьынтәык, адына аҵара иазку абри ашәҟәқәа рдынақәа диджиталь ианҵаны, кьыԥхьаны ашәҟәы ирацәаны иахьыҟоу. Абиблиотека. Убри аҿы, убри диджитальны, абни адгьысиар акомпиутер аҿынтәык иааԥшьуго, усҟан иуаԥхьо, убас акы ҳзыҟаҵар ҳәа ҳгәы иҭоуп, уахьынтәыкгьы аматериал ықәшәаны, арахьынтәыкгьы уахь ишьҭуа убарҭқәагьы ҳгәы иҭоуп ҳанылҳәеит. Ҩаԥхьа ҳазыхынҳәуеит Хәаԥ ақыҭан Аҭеибақәа рҭаацәара. Ҳара иҳацәажәоит Ердынҷ Аҭеиба иаҳәшьеи иареи. Сынтәа ашәырқәа асҭеит ара. Ашәыр ҿыцқәа аасхәан, иҵасҵеит иакыр. Уажәы сынтәатәиоуп, шьоукы-шьоукы абӷьы ааргеит, егьит. Зыԥсы ҭоу изыҳәан аҵыс иафап, адына иафап, иааиуа инеиуа ирфап сҳәан. Иҟашәҵеи ашәырс, еиҭашәҳәаи? Еиҭасҳази, аԥҳәаса, атама, аҵаҵмыџь, егьи аҳақәа хаз-хазны, ԥыхьа иаҟалуа, ашьҭахь иаҟалуа. Абри киви ҳәа акоуп, аха ԥсышәала ахьӡ. Усоуп ишыҟоу, ҳаргьы иаҳдыруеит киви ҳәа. Убри ҟасҵеит, убри амни ажь адына ишаҟәнырҵуа еиԥш иаҟәнысҵап ҳәа абас хԥа-ԥшьбаны исыргылт. Егьи иҟац ауп, аха ар акакан. Убри раҳа бзиа игәылшәуагьы уарҳәан, убас иалаҽхәан, убасгьы дынақәак аԥашәқәа змаз аасхәан, иҵасҵеит иакыр. Иабаҟоу, иабыкәу иахьылоуҵаз? Хаз-хазы, акана иҟасҵеит, акара иҟасҵеит, ацақәа хаз-хазны иҵасҵеит, аца. Аганқәа рахь еиҳарак ҟасҵеит, мбои, уажәы ара бааир иббоит. Абригьы. Абригьы, аиоу, сынтәатәиуп. Изакәи иара? Абри ҽаҩраҭагаланы иҟалуеит ԥҳәысоуп абри. Абри аԥхын анынҵәаша ахь иҟалуеит. Арҭқәа ҳҳәуеит, аха ак басҳәар сҭахуп, саҳәшьа. Абарҭқәа ахьыбҳарбуа, ари бара иахьбымарақуа азыҳәаноуп. Абри ара, аиаша бҭахызар, ҳара ҳсасуп. Ари ара иҳамоу ахәҷы ҳалаҽхәошәа акәӡам ишысҳәо. Аԥсышәа ҳәароуп ҳәоуп иззаҳҳәо, ара акәӡам ҳа ҳахьамадоу. Ара иԥсқәазгьы рыԥсы арахь акәӡам иахьыҟоу. Рнышәынҭроуп иҟоу. Аха аԥыхьа џьара-џьара исҳәақәеит. Ишбарҳәо, зызнык уҭо азна узышьҭыхуеит. Азнык азыҳәан идынаны, Ара аҵара ыҟоуп, ҳаԥсцәа ыҟоуп, иубдыруаз ҳҭынхацәа ыҟоуп, изегьы кажьны азнык азыҳәан уагьызныҟәом, аха уажәы шьҭа амш алаҳгоит абра иҳамоу. Убри ауп, аиаша бҭахызар. Аиаша ҳаны са сызхәыцуа аиашоуп исҳәо, сызҿу. Аха шәгәы-шәыԥсы ахьыҟоу абыкәу? Уи бзымдыруеи, уԥсадгьыл аҿы угәи уԥси ахьыҟоу, уигьы Аԥсноуп, аԥсуа иԥсадгьыл Аԥсноуп. Уажәы ара аԥыхьагьы зны исҳәеит, ара уахьыҟоу, қалақьк аҩны уҵҟа уҩны уԥсахуазар, ҩнык аҿынтәык, иара ақалақь аҩны уҵҟа иҟоу даҽа ҩнык аҿын уцуазаргьы џьабаак амоуп. Қалақьк аҿынтәык даҽа қалақьк аҿыны, ҳәынҭқарк аҿы аҩны уҵҟа уцуазар, уи раҳа иџьабаауп. Аха ҳәынҭқарк аҿынтәык угыланы даҽаџьара уцуазар, изегьы анхашьақәа, адынақәа, рҵара, рдынара хаз-хазхеит. Убри иацу аџьабаа еилыбкаауазар ҳәа сазхәыцуан. Аха уи аџьабаагь ҳаиааип ҳәа сгәы иаанагон. Анцәа иҳәозар, ҳаиааит. Абри бара дыбдыруеит, изны Ҭалаҭ анақаббак абаԥҽынгьы днеихьеит. Убри изны убра ҳанаҟаз, иара убра Аԥсны иҳәеит, амни Суриа амыҟәыцәгьара иаҟалақәаз, убрыстәи иҭыҵны инеиуа, иеиԥшу акы Ҭырқәтәыла иҟалан абрахь ҳаанагандаз ҳәа дныҳәеит. Убри ныҳәароума аха? Ани убри аҟарагьы зҭаху ыҟоуп. Убарҭгьы срылазар ҳәа схы рыласыԥхьаӡоит, аиаша. Ауҭраҭых ҳәа акыр ҟашәҵома шәара? Иҟаҳҵоит. Иҟашәҵои? Апырпыл еиҭаҳҳәуеит, аџьымшь еиҭаҳҳәуеит, аҟәыд еиҭаҳҳәуеит. Аҟәыд еиҭоуҳаӡом, аҟәыд лоуҵуеит. Лоуҵуеит, ҳаио. Иҟаҳҵуеит. Аџьықәреигь, аџьықәреигь лашәҵома? Аџьықәреи лаҳҵаӡом. Уажәы иагьылаҳҵом, аџьықәреи лаҳҵуан, ирацәаны илаҳҵуан. Ҳара иаҳфашагьы лаҳҵуан, уи инапынҵаны иаахашәалуагьы, егьысгьы ажәытә ахныҟәгарас ирыман, ирҭиуан, саб дынхаҩын. Абри ақыҭақәа рҿы инхо изегьы нхуан, изегьы ирдыруан, аха нас ашьҭахьы анхарақәагьы ықәҳарҟәаҵт, еиҳарак адәахьы аусура, аҵара иаԥынҵаны сҳәоит, иаҵыхәтәнатәны, аҵара аамышьҭахьгьы аусурақәа рахь, афабрикақәа рахь ацара раҳа иманшәалахеит, раҳа раагарақәа рацәахуа иалагеит азыҳәаны. Ақыҭақәа абри аԥсшьарҭа ҵас еиҳарак иныҟәаҳго ҳалагеит. Иныҟәышәго шәалагеит. Ақыҭақәа ус ҳанырҟәаҵ, аусура адәахьы ҳанахнаго, ҳаԥсуарагьы хәыҷык ицаркьуа иалагеит, ҳбызшәагьы ҳхашҭуа ҳалагеит. Изегьы усҟаноуп идынаны инҭанагала, ишбыкәу идынаны сҳәеит, аха иацраҳхуа ҳаналага. Ақыҭа, ажәытә ара ақыҭаҿы еиланхо ианаҟаз, русгьы, рҳәысгьы, ари аҵарақәа аҭалара аанӡак аԥхьа ҳич акы агмырхакәа. Аԥсуарагьы, ҳаԥсшәа хәыҷгьы еиқәдырхеит ҳабцәа, ҳабдуцәа. Ақыҭа уанҭыҵлакны, нас узацәажәогьы дааигәаны думоуа уалагоит, иагьа иудыруазаргьы узацәажәо, иуҳәо еилызымкаауа данаҟалалакны убызшәагьы акгьы иаԥсамхо иалагоит. Ус, ус, ус иацрыӡӡаауеит ашьшьы-ашьшьыҳәа. Уажәы абра аԥсуаа хырцан абрахь иқәнагалеижьҭеи 140 шықәса реиҵкыс ҵит. Абыржәы иааҳаҩсыз 40 шықәса раахижьҭеи иахьынӡацрыҵӡаз шықәсажәк акгьы ацрымҵӡеит. Аҵыхәтәантәи 40, 45 шықәса рҿыноуп ирацәаӡаны ианагҳарха, ианҳхашҭ, ианмаҷха. Уажә ҳара ҳахьыҟоу Кәызулық ақыҭа акылцбақәа рыҩнаҭаҟноуп. Мериҳаҭ Қапба Акылцба илааӡеит ԥшьҩык ахшара. Лыҷкәынцәа ҩыџьа иахьа Швеицариа инхоит. Урҭ руаӡәк Ҭыргәыҭ Акылцба Аԥсны Ешыра аҩнаргылара даҿуп. Егьи Иусуф Акылцба ҳара Ҭырқәтәыла ҳнеира аҳаҭыр азы Швеицариантә уахь днеит. Ҳаргьы иани иашьеиҵби ахьынхо ҳнаиԥхьеит. Ҭыргәыҭи Иусуфи рашьеиҵбы Мисуҭ Акылсба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, ҳаԥсадгьыл ихьчон. Ара ҳа ҳахьтәоу аҿы абышныхәақәа ааит, Бышныхәаа. Бышныхәаа. Хәаҷаа. Хәаҷаа. Аҳа. Агәымба. Агәымбақәа. Агәымбақәа ааит. Ндырбуак дааит. Кауаиаа ҟаит. Кови, Кауа, ара, Кауа, Кауа. Ари ҳа ҳахьтәоу аҿы. Ажьыхь унырысрагьы иҟаит, таби. Иҵегь иҟоуп ажәлақәа. Иҟаит, таби. Да? Там ара ухьнырсо, ани ацҳа унықәысны ухьнеиуа, Шамаа ҟаит, Аӡаӡба. Агәасаа ҟаит, Гәасаа. Гәасаа. Агырбацәа ҟаит. Агырбақәа. Агырбацәа ҟаит. Уи ашьҭахьы Шамаа ҟаит. Шамаа ҳҳәеит. Аиеи. Абашьаа ҟаит. Абашьаа. Абашьаа ҟаит. Лаџьаа ҳәа ҳаанага ҟаит. Ишԥа, даҽазнык? Лаџьаа. Лаџьаа, Лаџьаа. Аҭацагьы уахь деиуп, Аԥснынтәи аҭацацәа рымеит. Аҭацацәа рымоуп. Шәара шәхаҭа шәызлыҵыз ақыҭаҟны жәлақәас иҟои Қапаа рыда? Қапаа рыда Кәарҷиаа ҳәа ҳаанага ҟаит. Кәарҷиаа. Егьи, Аким Кәарҷиа аамышьҭахьы, Жәаџьаа ҳәа ҳаанага ҟаит, Кьылаа ҳәа иааит, Ҷыкьаа ҳәа ирацәоуп, уахь иҟоума исыздырам. Ҷыкьаа. Ҷыкьаа. Аҳа. Ҷыкьаа уахь иҟоума Аԥсны, сыздырам. Арахь иҿиеит, цәгьа ҳәа ҳаанагақәа рылхәацәа ҩызны ааит. Иаҳа ҳаҭыр пату зқәу ажәлақәа иарбану? Ҳаҳәшьа иҿы Абаӷба дааит. Аԥшьыцбак даан дыԥсит, иҷкәынк дааит ҳәа ирҳәада. Аԥшыц. Аԥшыц. Аҳа. Уаҳа ныхаҩы, шьҭа ус. Шәара шәандуцәа рыжәлақәа шԥаҟаз? Санду сан Папаԥҳа, сан лан Дагырҳан. Дагырԥҳан. Арахь Акылӡбақәа рахьынтәи рандуцәа рҭацацәеи рыжәлақәа? Сабхәа иан Дкәаӡыԥҳан, ақыҭа иӡаны уи лызҵаауазаарын аус нырыӡбо. Аӡәы ак ҟалари, уи дымнеикәа аусгьы рыӡбамызт рҳәеит сабхәа иан. Аҳа. Кәаӡыԥҳан. Кәаӡыԥҳан. Агабниаагь шәыуацәа? Габни санхәа лакәын. Шәанхәа лакәын. Санхәа лакәын. Ҭыргәыҭ ианду. Араса. Аҳа, Арасаҭра. Арасаҭра. Уи ишәҭиратәы шәоума, мамзаргьы? Агьи адгьыл аҿгьы араса иҳамеи. Ишәымоуп. Араса. Иҿызхуада, иаазгода? Ауаҩақәа Ауаа, ауаа, аус ҭшәыруеит. Акылӡбақәа рынхашьа-рынҵышьа уааилаҳартә ибзиоуп. Урҭ аишьцәа аҩнқәа рымоуп ара ҳахьыҟоу Кәызулуқ, Сҭампыл, Швеицариа, аха зегь раасҭа ргәы ззыбылуа аҩадатәи Ешыра зыргылара иаҿу аҩноуп. Ари аҭаацәараҿы Аԥснынтәи асасцәа ҳшыҟаз заҳаз Мисуҭ Акылӡба иҩызцәа еизеит. Мисуҭ иҩызцәа иааизгьы Ҭырқәтәыла еиҿкаау Кавказ ажәларқәа рфедерациа иалахәуп. Урҭ зегьы Аԥсни аԥсуааи аԥсуареи рзы згәы былуа уаауп. Арҭ рҟынтә иҟоуп арҵаҩра знапы алакугьы. Аԥсуа шәыздароун, аҩы аԥхьара амбан ԥсоун сахала исҭит. Иашаны. Шәара шьҭрала шәахьҭыҵыз ҳәа ижәдыруеи Аԥсны? Ҳар ҳасаӡәуп, асаӡәуқәа ахьҭыҵыз ҳара ажәараҿ избоз акәым, сара уаантәи иааз ажәараҿ избеит, Гагреи Ҳамышь Аӡиаси рыбжьара асаӡқәа ахьтәыз уа акәын ҳәаны акәуп издыруа. Ара шәрацәаҩума, Жьиа? Ара акәибы ҭыӡӡа ҳаҟеит. Имаҷуп, усума? Имаҷуп, ара имаҷуп. Ари ақыҭаҟны имаҷуп. Ари ақыҭаҟны. Егьырҭ иарбан қыҭақәа иҵегь иахьынхо? Ҟаиалар иаҟаит, Гәычкы иаҟаит. Иҵегь жәлақәас шәыкәша-мыкәша инхои аԥсуа жәлақәа? Ара Кәызлықә Калсаа ҟаит, Иашаа ҟаит, ухатәы бызшәа Уеиҵбацәа ахәала идурҵыргьы аҟалом, ухатәы бызшәа дырҵыры уар уалны иуқәуп. Уи азы ахә рымухри аӡәы ахә имухригьы аҟалар. Заанаҵ иҟаҳамҵыз, уажәы ахә рымхны иҟаҳҵома? Изегьы зны ирацәаӡаны салам расҳәоит, уи ашьҭахьгьы инцәажәо аурыс бызшәала рымҵалааит, ԥсышәала ицәажәалааит, иаԥхьалааит, ашәаҟа иаԥхьалааит ҳәа, ашәаҟа иаԥхьалоз џьаҳшьон аухеи. Уажәы еилаҳкааит, урҭгьы ҳа ҳаиԥш ауп, ашәаҟагьы аԥхьам, ҟаимаҭгьы аԥхьам, ус еилаҳкааит уажә урҭ. Шәаргьы шәыцқьақәа еилаҳкаауа ҳалагеит. Шәаԥхьалеи, шәаԥхьалеи. Ирфан сыхьӡуп, Хәаџьаа сыжәлоуп. Калиак ҳәа иҟоуп, Ҳандақь иаҵанакуа ԥсуа қыҭа, ҳҿыԥсаа қыҭоуп. Абри аԥхьан исҳәан еиԥш, абыржәы Аԥсны аҳәаа нхыҵ инхеит, Гәыбаада ҳәаны, ԥсашәала Гәыбаада ахьӡуп, абыржәы аурысшәала аолимпиадақәа ахьаҟарҵо, Краснодор Поляна ҳәаны иахьаҟоу, убраантәи ихҵәаны иаақәаз ҳреиуоуп. Ҭырқәтәыла иҟоу Хәаҷаа ҳара иаҳдыруа 40 раҟара ҭыӡ ыҟоуп. Шәара иахьынӡаздыруа аԥсуа бызшәа, аԥсуа ҩышьа аԥхьашьа зырҵо шәреиуоуп. Усоума? Иа. Заҟаҩ рҟынӡа хыԥхьаӡарала шәнапы иҵыҵхьеи аԥсшәа зшәырҵахьоу аҩышьеи аԥхьашьеи? Уи абыс иаҳҳәап, маҷк инеиҵыхшәа, ҳа ҳазлахәу Сакариа Кавказ культур ҳәаны ҳазлахәу адернеқь афедерациа аҟоуп Анкара. Убри афедерациа иабзоураны адыгьа профессорк, Кабардай-Балкарынтәи Мураҭ ҳәаны ҷкәынак, дпрофессорын, уи ааԥхьара ирҭеит, Аԥснынтәгьы Лудмила Хиԥҳа ааԥхьара лырҭеит, Анкара 15-ҩык аԥсуаа, 20-ҩык азахәцәа ҳаилахәны мызкы убра Лудмила ҳара аԥсашәала аԥхьашьа аҩышьа ҳлырҵеит. Аԥсашәа здыруаз уа инеит. Сара раԥхьа сан лҟынтә исҵазоуп. Ашкол ахь сцаанӡагь аҭырқәшәа сыздырӡамызт. Ашкол ахь ҳанца ашьҭахьоуп ҳара аҭырқәшәа анаҳҵа. Аԥсышәа ҳдыруан, аха аԥсашәала аҩышьа аԥхьашьа ҳаздырӡамызт. Абра Каиалар ақыҭа ашколқәа нхырҩалаак аԥсшьара мшқәа ҳәа иҟоуп. Убра ҩымз 40 инареиҳаны ахәыҷқәа, ҩымз сцан убра, есымша сцо-саауа убра урҭ ахәыҷқәа аԥсышәа дсырҵеит. Балбала ус еиҿыркаан ара, Калдахәара ҳәа иахьашьҭоу, мызкы аҟара уа сааит. Абри Дәызџьа адернеқь еиҿыркаан, убрагьы 15-ҩык раҟара ахәыҷқәа ҩымз сцан, идсырҵеит. Агьыҭаны есышықәса Адаԥазар ани адернеқь ҳәа ҳзышьҭоу аидгыларҭа, 15-ҩык раҟара, 20 раҟара ахәыҷқәа раԥхьа ааԥхьара анаҟаҳҵалакын иааиуеит. Нас хәыҷ-хәыҷы имаҷхоит, абыржәгьы бжьҩык раҟара есым мчыбжь ҩаха иаауеит. Федерациагьы Ҭырқәтәыла иоуп, нас, Кавказ излоу ауаа, убых аԥсуа, адыга, акабарда ҳәа, убарҭ рызегьы рзыҳәан хаз-хазы агәыԥқәа ыҟоуп, уахь урҭ рзыҳәан аус зуа, Аԥсны азыҳәан акрызуа агәыԥгьы, сара нас уа ахьӡала уагьы салоуп, ара аԥсуаа уа акраҳуоуп. Уи азыҳәан уажәы абри маи амза азыҳәаны Аԥсны амшқәа ҳәа Стамбул проект ҳамоуп, уи шәаргьы ишәмаҳацзар ҟалап. Саҳахьеит. Аԥсны ираҳауа иалагеит, амада ицқьаны иҳамаӡам, реиҳа ҳаԥхьа иоуа проблемгьы уи ауп ҳәа схәыцуеит. Аимадара хәыҷык ишьҭаҳхыр азы ҳаҿуп, абри ҳазҿу, Аԥсны амшқәа ҳәа ҳазҿу аус ду, убри хәыҷык ҳабжьара, аимадара ҳабжьанаҵар, амҩа ацара-аарагьы хәыҷык иацлар, Ҭырқәтәыла иоуа аҭырқәа ауаагьы абри ирдырыр ҳәа ҳаҿуп. Ирҳәо ала, нас, арагьы ҳахьтәоу, Кәылдыхәар Беидыл сҩызагьы ҳаизтәоуп уи, уаагьы ҳахҭыҵыз, Аԥсны Кәылдыхәара Бзыԥҭынтәык уа иҭыҵны иааит ҳәа иҳарҳәо уи. Уара уқәлацәа абас аԥсуа бызшәа зҳәо ыҟоума, ирацәоума, мамзаргьы имаҷу? Еилызкаауа рацәоуп, аха ацәажәара хәыҷык ҳара-ҳара ицәажәогьы маҷуп уи иарагьы. Даԥазар иҟоу Кавказтәи культуратә хаидкыла аҳәара иҟарҵаз, ааԥхьара иҟарҵаз ала сааит, саарагьы нас даргьы ирбзоуроуп, нас ацхыраарагьы. Ауигьы иҭабуп ҳәа иасҳәоит акультура аминистр Бадра Гәынба ацхыраара иҟаиҵаз ала. Убас. Иҟауҵои, напы злакуи? Напы злаку раԥхьа иргыланы абра ансамбль, акәашаратә ансамбль, иара абри Дырнықь аҟны Нарҭ ансамбль ыҟоуп. Убра нас аккордеон арҳәара, нас инашьҭаргыланы џьара аккордеон арҳәара изҵаар зҭаху хҩык роума, ԥшьҩык роума, 10-ҩык роума. Убарҭ, убри аус снапы алакуп. Акәашаратә ансамбль Нарҭ акәашаратәы мацароу, мамзаргьы ашәаҳәарагьы ацу? Акәашара уажәыҵәҟьа нас иҟоу акәашароуп. Нас ҳамчқәа еибыҭанагьы, абыржәы нас иара концерт анҳамоу ҳақәгылара аҟны ашәақәагьы еилаҵаны, излауала ихынӡаҳалшо ала абас ашәақәагьы алагыланы ҳгәы иҭоуп. Анапхгара азҭода? Ансамбль анапхгара азҭо акәашара ҽазыҟаҵарақәа мҩаԥызго Иозгәыр Сымсым, иаргьы уаҩык иаҳасабала, уаҳа дысҭахым, акәашарагьы ибзианы атәы идыруан. Убри нас иоуп анапхгара азҭо. Нас ансамбль нас ҽазыҟаҵарадагьы иҵегьы ацхыраарақәа аҭахуп, аҟәрышь аганахьала, ма ас, ма уи Дырнықьа нас ҳаидкыла иабзоуроуп, урҭ рымчалоуп иахьа уажәраанӡагьы еиқәырханы излаҟоу. 15 мш Ҭырқәтәыла ҳаҟанаҵ иаҳбаз, иҳаҳаз акырӡа ирацәоуп. Урҭ зегьы аефир ахь анагара залшаӡом. Аха имаҷзаргьы ҳазааҭгыларц ҳҭахуп Ҭырқәтәыла, еиҳарак Адаԥазар акәша-мыкәша инхо аԥсуа жәлақәа. Абар урҭгьы. Дохмаа, Папаа, Шьошьаа, Копахьиаа, Нанба, Лаҭысба, Башныхәаа, Ԥлиаа, Ҟарачаа, Аҭрышба, Ақәеиба, Агрба, Ҭлысаа, Сымсымаа, Аиныҟәба, Ҟаитанба, Аиқәысба, Амҟәба, Ачба, Иашба, Ацәышба, Аҽбыхәа, Ԥалба, Ашхараа, Маан, Ҳалвашь, Сагес, Џьаныԥлаа, Атрышба, Калӷьаа, Барӷанаа, Ҷкәынаиа, Гәрамгиа, Ҷыҷылаа, Қәаџьаа, Адлеиба, Аӡыӡба, Кәышмал, Аҩӡба, Арӡынба, Ԥлиаа, Алқьынаа, Кьылба, Кәышмал, Каба, Вочба уҳәа убас ирацәаны. Ҭырқәтәылатәи санҵамҭақәа анаҩстәи ахәҭа зкхоит Аԥсны Ахадас иҟаз Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа дшыргәалашәо.